Tatlı tüşler mevsimi. Fuqare ve padişa. Birinci qısım. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, bir padişanıñ birden-bir oğlu bar eken. O oğlannı qol üstünde degenday aybetlep östüreler. Bu oğlan ösip büyügen soñ, künlerden bir kün köy fuqarelerinden biriniñ qızını köre. O bu qızınıñ dülberligine deli-divane ola. Tap aqlını uçuracaq derecege kele. Padişanıñ oğlu bu sevdalıqqa çoq dayanamay, tap soñunda babasına qız aqqında söz açmağa mecbur ola. Babasına bu fuqareniñ qızını alacağını ayta. Padişa oğluna, Hayır, bu iş olmaz, bu bizim şanımızğa yaraşacaq bir şey degil, dese de, oğlunen başqa çıqalmay. Oğlu babasına, Maña onıñ malı, zenginligi, iç bir şeyi kerekmey, babam. Men o qıznı sevem, menim malım oña da yeter. Babam, sen oña quda yiber, meni oña qavuştır, dey. Oğluna sözüni diñletip olamağan padişa, balamnı sevdalıqtan hastalandırmayım dep, bir vezirni özüne çağıra ve oña. Sen felân fuqarege bar da, Padişa seniñ qızıñnı öz oğluna alacaq, dep ayt. Vezir, Pek yahşı, padişam, dep kete. Fuqare adam ev aldında öz qızınen beraber bir şeynen meşğul ediler. Vezir olarnıñ yanına kele. Qız vezirni körgeni kibi, evge kire. Vezir, fuqarege onıñ qızını padişa öz oğluna alacağını ayta. Fuqare vezirden, Onıñ zenaatı barmı? dep soray. Vezir, Olân, sen şaştıñmı yoqsa? Padişa oğluna zenaat ne kerek? Babası ölse, o padişa olacaq, dey. Fuqare, Onı saylasalar, padişa olacaq. Ya baqayıq, saylarlarmı eken? Zenaatı olmasa, laf bile etmem. Men onıñ olacaq padişağına işanıp da qızımnı bermem, dep vezirni keri qaytara. Vezir bularnıñ episini padişağa barıp ayta. Padişa qartnıñ cesaretine pek açuvlana, em de şaşa. Oğlunı ayrı odağa çağırıp, oña vezirniñ aytqanlarını söylegen soñ, bu tüşünceden vazgeçmesini istey. Padişanıñ oğlu bütün bu sözlerni diñley de, Öyle olsa, men mıtlaqa bir zenaat ögrenirim, o qıznı şay etip alırım, dey. Özüñ bilirsiñ, balam, öyle olsa, bir zenaat ögren, dep cevap bere padişa. Padişanıñ oğlu hasır örmesini ögrene ve bundan soñ fuqareniñ qızını ala. Künlerden bir kün padişa öz oğlunı çağıra da, Oğlum, men endi qart oldım, sen de yetişip keldiñ. Artıq azırlan da, öz memleketimizniñ bütün vilâyetlerini kez. Barğan yerinde iş başına çalışqan adamlarnen ve olarnıñ işlerinen tanış ol. Bundan soñ men saña tacımnı-tahtımnı teslim eterim. Qartayğanda özüm de raatlanır, seniñ çalışuvığa baqıp, zevqalanırım, dey. Padişanıñ oğlu bularğa razı olıp, yanına bir adam ala da, yolğa çıqa. Bir talay şeerlerni dolaşqan soñ büyükten-büyük bir şeerge kele. O özüniñ padişa oğlu ekenini tek iş başındaki adamlarğa tanıttıra. Başqaları o padişanıñ oğlumı ya da onıñ bir vekilimi içten de şübelenmeyler. Ne ise, olar şu şeerde büyük, dülber bir binanıñ ögünde toqtaylar. Bu ise o şeerniñ eñ meşur musafirhanesi eken. Musafirhaneniñ ögünde olğan halqlar. Öz araları bu musafirhanedeki aşhananıñ aşlarını maqtay ekenler. Padişanıñ oğlu bu maqtavlarğa baqıp, arabadan tüşkeni kibi, arqadaşınen aşhanağa kire. Şu arada dülber kiyingen aşhanacınıñ birisi, Hoh, buyurıñız! Dep olarnı qarşılap ala ve yer kösterip oturmalarını teklif ete. Padişanıñ oğlu tena ve daa temiz bir yer soray. Ekinci bir adam kele de, olarnı alıp donatılğan ekinci bir evniñ qapısını aça. Olar bu evge kirgenleri kibi, evniñ tabanı carıla. O yerden olar teren bir evniñ tübüne tüşeler. Bu evniñ tübünde de on beş, 20 qadar semiz adam köreler. Er kün olarnıñ birisini ya da ekisini soyıp, aşhananı olarnıñ etinen temin ete ekenler. Tatlı tüşler mevsimi.